はい、皆さんこんにちは。Hello, hello everyone. これから、日本とプラハをつないでのライブインタビューを始めたいと思います。So we are going to start the live online interview with the artist in Japan. プラハは今、お昼の12時です。It's 12 o'clock the noon in Prague. 私は今回の、ジャパン ECR ブースのキュレーターの杉山至と言います。My name is Itaru Sugiyama, the curator of Japan ECR booth. よろしくお願いいたします。Nice to see you. まず最初に、このライブインタビューの趣旨について説明いたします。Let me introduce our live interview project. 今回の PQ2023 の全体のコンセプトはレアビジョンです。The concept of PQ2023 is rare vision. 私たち日本チームはこれを受けて2つの言葉を選びました。Based on this concept, we chose two Japanese words for our exhibition. 一つはマレという漢字です。このマレという漢字には意味が2つあります。Firstly, we chose a Chinese character, mare. 一つはま This さ has, に、this has two meanings. Yes. 一つはまさにレアということで、もう一つは希望の希、望みということです。The first meaning is being rare, and the second one is hope. パンデミックの後の混沌とした世界の状況の中にあっても希望を持って未来へ進んでいこうという思いを込めました。We wanted to express our hope for the future, even in this chaotic world after the COVID-19 pandemic. もう一つのキーワードはつながるということです。Another word is to connect. パンデミックにより私たちは分断されました。Due to the COVID pandemic, we were divided. これほどさまざまな距離、ディスタンスというものを意識した時もありません。I had never been aware of such distance between people. しかし今までとは違うつながり方、例えばウェブ上でリモートでつながるという手段も同時に手に入れました。However, we also had a different way to connect with others. For example, a remote meeting system. で距離と時間、言葉や文化などさまざまな分断を超えて新たにつながり直す方法を探したいと考え、このライブインタビューを企画しました。So we planned this interview project in order to find another way to connect with others, to overcome the divisions and the distance across time, place, language, and culture. 古典芸能から現代劇、さらにはアニメや漫画を原作としたミュージカル、2.5次元ミュージカルなどのエンターテインメントまで、さまざまなジャンルの舞台芸術が共存しているのも日本の特徴です。So Japan has a diverse theatrical genres such as classic theater, contemporary theater, and 2.5-dimensional musicals, the entertainment performance based on the stories of anime and manga comics. このような状況の日本の舞台芸術シーンで活躍しているデザイナーの方15人にこのマレということとつながるコネクトというテーマに沿った作品を紹介していただき、生の声を届けるというのが今回のこのライブインタビューの趣旨になります。So we invited 15 designers working in this diverse contemporary Japanese theater and asked them to introduce their works according to the concept of Mare and Connect. では早速始めたいと思います。Okay, let's begin the interview. 今日は美術デザイナーの金井雄一郎さんです。Today we have a stage designer, Mr. Yuichiro KANAI. 金井さん、カメラをオンにしていただけますか。はい。こんにちは。こんにちは。金井です。よろしくお願いいたしまよろしくお願いす。します。金井さんは日本を本当に代表する、素晴らしいデザイナーで、古典作品から現代の、それこそ 2.5 次元ミュージカルまでものすごい幅広く手掛けられている、舞台美術家であります。So Mr. Kanai is one of the key stage designers in Japan, and he has been working in very diverse theatrical genres, ranging from
the classic theater to the 2.5 dimensional musicals. 今回のこの PQ の機会に、金井さんの作品を紹介できるのが非常に私は、光栄に思っております。This is very much my pleasure to introduce your works at this year's PQ exhibition. 金井さん、じゃあ、自己紹介から簡単によろしくお願いいたします。はい、金井雄一郎と申します。よろしくお願いいたします。Hi, I'm Yuichiro KANAI. Nice to see you. 私は大学を卒業してからですね、大学では建築を学んでいました。I studied architecture at a university. で、もともと家業、家の仕事が大道具の製作をする会社でしたので、そういった方面に進むことになりました。And my family business is to create stage props. So I wanted to follow my family's works. プロップスじゃなくて、シーナリーの方ですね。ごめんなさい。My family business was to create the stage scenery, stage visual settings. で、大学を出て、文化庁の在外研修員という制度で、ニューヨークのメトロポリタンオペラハウスで研修をいたしました。すみません。ちょっとお待ちください。So I got a funding from the Japanese Cultural Ministry and studied at Metropolitan Opera House in New York from 1986 to 1988. 2年間がなかったら今の自分がないなと思っております。Without the study in the 2 years in New York, I think I couldn't have succeeded. I couldn't have succeeded. で、帰国してきて、様々なジャンルの舞台デザインをすることになりました。And after coming back from New York, I have been working in various theater performances. で、仕事にするにあたってもいろんな人々の出会いというのがあって、これ一つ、今回のテーマのつながりというのにつながっていくと思っています。はい。During my works, I have many chances to see many people from the theater industry, and this experience links to this year's PQ theme to connect. はい。以上が私の経歴です。This is my brief background. Thank you very much. では早速今回のマレということとつながるということで金井さんが、選んでいただいた作品を紹介していきたいと思います。So could you talk about your work according to this year's PQ theme, Mare, Prayer Vision and connecting. and connect. じゃあ金井さんお願いいたします。はい。じゃあ画面共有させていただきます。はい。今回私が選んだのはまさしくこのテーマにぴったしの作品で、ミュージカルフィスト・オブ・ノースター、北斗の拳という作品です。I think this production shares a common issue, a common topic with this year's PQ. This is the production of Fist of the North Star. これ2021年の12月が初演で、翌年2022年の9月に再演を行いました。So the premiere performance was in December 2021, and it was produced again in September 2022. 実はですね、これ漫画が原作なんです。This is a stage adaptation of a manga comic.
今、先ほど杉山さんから説明あったように、2.5次元っていう、ジャンルが今非常に日本で、流行ってるというか、人気があるというか、その2.5次元なんですけども、かなり壮大なスケールなので、なかなかこの原作を、舞台化するのが非常に難しかったんですね。So this production is so-called 2.5 dimensional musicals, but due to the very grand scale of the original story, it was quite difficult to stage this comic. やはりその経済的な問題とか時間的な問題とか、そういったいろんな、ものを、今回ホリプロさんが、舞台化にこぎつけたということです。There were financial problems and also it would take much time to create this stage performance, but finally Hori Production finally made it. で、この北斗の拳ってもう、我々の年代はよく非常に知ってる、原作なんですけども、この一人一人、主人公はケンシロウというんですけども、この一人一人のキャラクターの、人生というものを描いております。So this original comic, 北斗の拳 Fist of the North Star, is a very popular manga series for our generation, and the story describes each character's story, each character's developing stories. で、ちょっとスタッフですけども、音楽はフランク・ワイルドホーンという、有名な作曲家で、演出が石丸幸子さんですね。から脚本と作詞が高橋亜子さんです。So these are the creative staff members. So the music composed by Frank Wildhorn. The director was Sachiko Ishimaru, and the script was written by Ako Takahashi. で非常に作品としては非常にレベルの高い作品になりまして、これ一重にやっぱり音楽と演出と脚本の力だと思っています。So the performance was really good quality production, and I think this is thanks to these creative members. で、このビジュアルチームですね、美術、照明、音響、衣装、映像というのも、いかにこの作品を高めていくかというで、何個も打ち合わせを行いました。And the technical staff members, ranging from stage design to costume and video designs, these technicians are also contributed to the quality of the performance. もうすべて有名な方ですね。Everyone, the very famous technicians. で、今回の PQ なんですけども、レアということで、パンデミックによるレアな体験を PQ 会場で世界と共有。これはタイトルですね。So, so this year's PQ concept rare, and I think I understand this concept as the rare experience due to the COVID pandemic, and we can somehow share one vision, one exhibition with the people from the world. から先ほど説明ありましたマレーですね。これマレーは希望の木という字ですね。はい、And this Chinese character Mare, which also means hope. で希望、ホープ、願い、ウィッシュということですね。So we can have these concepts hope and wish. で、再年、2000年になりまして、9.11 であるとか、はい、2011年の東日本大震災。はい、So we
experienced really key incidents over the past 2 decades. For example, the 9/11 the 9/11 incident, and also we experienced the tsunami and earthquake attack in Tohoku in 2011. そして、現在は2022年、ウクライナの、ロシアのウクライナ侵攻ですね。And also, どうぞ。also we are facing the Russian invasion of Ukraine. から、もともとはこの広島ですね、1945年の広島。Also, I want to mention the Hiroshima atomic bombing in 1945. そして2020年からの、新型コロナウイルスですね。これはまだ収束してないので、未だに、続いている状況ですね。And also we are still going through the COVID pandemic since 2020. で、こう、思うと、世界の歴史において、現在に至るまで、様々な、人類の分断というのがありました。And I think, so given these terrible incidents, I think we human beings have been divided. で、ちょっと話また戻りますけども、これ、漫画1983年から88年までに、漫画の雑誌に掲載されてました。The original comic of the performance, Fist of the North Star, it is a manga series which was published in Weekly Shonen Jump, the weekly manga magazine from 1983 to 1988. で、核戦争により文明社会が失われ、暴力が支配する世界となった世紀末を舞台に、北斗の拳の伝承者、ケンシロウが愛と悲しみを背負い、救世主として挫折と苦境を乗り越えて成長していく姿が描かれているというストーリーです。And the story is set at the end of the century, and when civilized society has been lost due to nuclear war and violence has taken over. The story depicts Kenshiro, the Hokuto Shinken successor, as he grows up through setbacks and suffering as a saver with love and sorrow on his shoulders. で、まさしく、今回のテーマである人類分断ですね。というものに、ぴったりな、ストーリーだと思っています。ごめんなさい、音が途切れてしまったので、もう一度お願いします。今回の日本のテーマである、人類分断というものに対して、非常にぴったりな作品だなと思っております。ありがとうございます。So I think this production, this comic story, shares a common theme with this year's Japanese PQ concept that people are divided. そして何のために戦うのか、誰のために戦うのか、何のために人を愛するのかと、そして何のために伝承していくのかと、この壮大なストーリーの中で、これらのをこの先のテーマとしております。So this stage performance, try to describe these themes from the original comics. For what do we fight? For what do we love others? For what purpose do we carry on the law? で、今まさしくロシアによるウクライナ侵攻は長期化、過激化しているという、現実を我々も目の当たりにしてまして、戦争の悲惨さ、核の脅威、尊い命を失うという悲しみなどを、現実の世界と架空の世界が交差する中で、この作品を見る人々や、この作品に関わった人々の心に強く訴えかけ、原作をただ踏襲するだけでなく、原作が持つ創造性を、原作を超えて演出されているという作品です。
So, under the current situation, in the crisis of we are facing, such as the Russian invasion of Ukraine, which lasts over the 2 years now. Sorry, which lasts over the 1 year and a half now, and also getting radicalized. And also, we are also facing the terribleness of wars, and also the threat of nuclear weapons, and the sorrow of losing precious lives. So it's a kind of the intersecting of the real life, very terrible incidents and the fictional world. And I think this stage performance can express something very strong message to the audience. And I think the stage performance also somehow not only following the original story, but also to create another creativity, something overcoming the original story. I think this is the point. I think the stage performance is really greatly directed. はい。で、まあ、この悲惨な状況を乗り越えるためにですね、現実の世界もそうですし、この作品の中でもそうなんですけども、この状況を乗り越えるために人々はやっぱり未来に向けて希望を持ち続けています。And in the performance, people are still having a hope for the future, in order to overcome this terrible crisis. で、この希望が本当にこの作品の最終的なメッセージとなっています。So the hope is the kind of ultimate message of the production. でまさしく今回の PQ2023 の日本のテーマであるマレー、希望につながっております。So the stage production connects to this year's Japan PQ concept, Mare and Hope. 実はこれ、2022年が日本と中国の国交正常化50周年だったんですね。So the year 2021, it was the 15th anniversary of normalization of diplomatic relations between Japan and China. で、北京と上海で講演をする予定だったんですが、So we were originally scheduled the Beijing performance and Shanghai performance. コロナの影響で中止になりました。But we have to cancel these performances because of the COVID pandemic. しかし興味深いのは、日本と中国の政治的な関係、非常にあまり良くないですけども、やっぱりこういう文化的なもので、中国と日本がつながっていくという、非常にこれもつながりになっていると思います。One thing that I found it very interesting is, you may know the diplomatic relationship between Japan and China is not always friendly, not always happy, but still we can connect each other through the stage performance. ではちょっとデザインの方に入ります。コンセプト。核戦争が起きた後の廃墟の街というのが舞台なんですけども、So the key design concept is the image of ruins of cities. でこのリアルな廃墟を
舞台装置で再現するのではなくて、まあ、中国を起源とする水墨画、墨絵というのをベースに、まあ、廃墟をデザインしていきました。So, but I tried to represent not a not a realistic image of ruins of cities, but tried to incorporate the technique of ink painting originally from China. こういった様々な水墨画ですね。これを要するに廃墟というイメージにつなげていきました。So I try to overlap these ink paintings onto the image of 面白いで ruins. すね。ですね。ではちょっと舞台写真を失礼いたします。はい。 This is a picture from the actual performance. まあ、こうやって墨絵イメージで、うんうん、これ模型写真ですけども、墨絵のイメージで、まあ、廃墟というイメージを構築していきました。So this is the picture of miniature model, and you can see the element from ruins of cities and the ink paintings. これはデザイン画ですね。This is a design sketch. もう全体にだからモノトーンですね。So the basic color tone is monotone. この模型写真です。This is also a miniature model. でこの3つのこのワゴン、大きいワゴンが、いろんな位置に配置されて、場面を構成しています。So these three large wagons are placed on the stage and represents each scenes. ね、裏も表もこう使ってますね、ワゴンの。うん、これ裏側なんですね。はい、 This is the back side of the wagons. はい。これデザイン画ですけども、2幕で35シーンがある。とんでもない多さですね。So this performance has 2 acts, 35 scenes, which is quite many. で、左側がちょっと最初のイメージでやって、実際の舞台はこういう形になるという。So the picture on the left is my sketch, and it is and the picture on right is the actual structure of the setting. 本当に左のように本当の墨絵みたいに行きたかったんですけど、なかなかこれ作るのは難しいっていう。そうですね。構造的に難しそうですよね。ストラクチャーが very difficult. Unfortunately, it was quite difficult. It was too difficult to visualize, to make a real object based on this Chinese ink painting. で、例えば、こういうイメージを描いて、最終的にこういう、これ皇帝が座る椅子の後ろに、あと写真出てきますけども、オブジェがあるんですね。柱ですね、いわゆる。This is the image of the backside of emperor's chair. もうこの部分要相談、この部分要相談って相談ばっかりなんですけどね。どうやって作るんだって。So I put a small note on the picture, and which is we need to discuss. We need to discuss. 面白い。これもすげえですね。These are also the sketches. で、これ舞台写真です。This is the picture of the stage performance. これ明かりのチェックをしているところかな。I think we are now checking the lightings. これ舞台写真ですね。This is from the performance. 照明の力も非常に大きかったです。やっぱり舞台美術ってやっぱ照明とのコラボレーション非常に重要なので、
まあ、いかに照明が舞台装置をよく見せてくれるかっていうのがすごいポイントになります。I think it is a kind of collaboration between the lighting stuff, the lighting effect and stage settings, and the lighting effect often the lighting effect make the stage settings, stage visuals more clear, more beautiful. それで映像を使っています。はWe どうぞ。ごめんなさい。We also project a movie on the screen on the rear stage. これはまあ崖を登るシーンなんですけども、So a character climbing up the cliff. で、まあ、たまたまそのモノトーンなので、映像の映りも非常に良かったです。い。ああ、なるほど。 And because because the stage settings are all monotone, so we can have a very much of the effect of movies. これは先ほどの柱ですね、オブジェ。あ、玉座の部分ですね。玉座の。So the object behind the emperor's chair is the same one I just showed you the sketch before. おお、かっこいい。これはワゴンの裏側になったんですね。Beautiful。So we use the stairs on the backside of the wagons. これ先ほどのですね、玉座です。This is also the emperor's chair and the object behind the chair. で、これ核戦争で生き残った人々が、一つの砦で、集団生活をしているんですね。So this is the scene. This is the characters who survived the nuclear war and they are lived together in a fort. で、これでホープという言葉ですけども、この砦の、塀の外側と内側をデザインしてるんですけども、This is the design of the inside and outside of the fort. まあ、バリケードですね。 It is like a barricade. で、上が外側なんですね。The upper picture is the outside of the barricade. で、下が内側なんですよ。And the bottom one is the inside of the barricade. で、この要するに内側にいる人たちはやっぱり希望を持ってるわけなんですね。はい。And people living in the inside of the barricade have hope. だから、モノトーンの中にこの希望という色をここで表しています。So I put a very bright color on the monotone barricade, which express hope. これですね。うん。だからこのバリケードの中にいる人たちは希望があるわけですね。生きていくという希望があって、それがこう色で表している。So I express the hope of the people living inside of the barricade with this bright color on the barricade. ね、今までグレーの世界だったのが、この色が入ってくる。ものすごく大きくイメージ変わりますね。そうですね。So I think this bright color express a huge change from the monotone world. からもう一つこの、十字軍という軍があって、ここも希望の
希望の土地、希望の国なんですね。ごめんなさい。もう一度お願いします。十字軍っていうか、希望の国、この要するに、この世界、荒廃した世界を立て直すための国があるんですね。So this is the army of crusaders, and they are fighting for a country of hope. で、その国の紋章が十字架なんですね。And the country's the symbol of the country of hope is a cross. で、その希望があるということで、これにも色がついてる。So I think the symbol also has a sense of hope. So I put a red color on the cross. で、日本はなかなか劇場でですね、長時間、仕込みとか稽古ができないので、スタジオで、一月ぐらい稽古いたします。So in the industry of Japanese theater, we normally have much time to rehearse in actual stage. So we usually have the rehearsal times in a studio. 左側がリハーサルスタジオなんですけども、やっぱりこのワゴンの上に乗ったり、中段に乗ったりするので、実際と同じような高さで全部組んでほしいという演出家の希望で、このような形になりました。かなり、だから稽古場としては大規模な稽古場になります。So the picture on the left is I took at the rehearsal studio, and the cast members have to use the wagons for scene changing. So the director asked me to have a mock stage settings, which is almost the same as the actual settings. And the director wanted to have the mock settings in a rehearsal studio. から右側の写真はですね、今回のフライング、戦いの場面で結構フライングを使っています。So the picture on the right is the picture of the actual stage, and we use a lot of techniques of flying. で、やっぱり劇場でやってる時間がないので、この稽古場の仮道具を別の劇場を借りて、そこで2日間稽古をやりました。それは実際にパフォーマンスをやる劇場ではない劇場で2日間稽古。わかりました。So, because we don't have much time to have a rehearsal, to have the rehearsals in the theater we were going to perform. So we rented a different theater and set up the mock stage settings in order to have the rehearsals of these dynamic stage techniques or stage effect. 非常にお客さんにわからないところにもお金がかかっちゃう。お金をかけたり、人の手がかかっている。時間をかけているということですね。So it costs a lot of time and money, and still the audience never know about our effort. それとですね、これは大道具の立場からなんですけども、このワゴンを動かすのに何人で動くかという実験をしてるんですね。This is a picture of the stage settings team, and we did a kind of experiment to find out how many people need to move wagons. こういうワゴンがあると演出家はもうどんどん人を乗せたくなって、最初は4人か5人だったのが最終的に15人ぐらい乗ったりするので。And
the director wanted to make the best of this wagon. So it was originally planned to have 4 people on the wagons, but finally, we had 15 people on the one wagon. で、その動かす人も一つのワゴンで4人しかいないんですよね。However, we have only 4 staff members for moving this wagon setting. だから一体4人でそうです何トンの重さが動かせるかとええ実験をやりました。So we needed to find out how many people we need to move the wagon to move the wagon, which would be tons of the weight. だからまこれあ劇場、どうぞ。すみません。キャスターはかなり特殊なキャスターを使ってるんでしょうか？いやまあ、かなり高い特殊なキャスターを使っております。キャスタキャスター。ー。ごめんなさい。すみません。台車の車輪です。わかりました。So, so I wanted to ask a question. The wheel of the wagons are very special ones. And Mr. Kanai answered to the question that yes, it is very expensive one. そうそうそうまあ、という、まあ、やっぱりお客さん見えないところでこういう実験をしたりして、はい。今これ1トン積んで、何人で動くかっていうのを。So, in the picture, the staff members are figuring out how many people needed to move 1 ton. という、こういうこともやっております。はい。まあ、作品に関しては以上です。すごい。Thank you very much. ありがとうございます。で、ちょっと私から質問なんですけど、金井さんはそのね金井大道具という本当に伝統的な大道具会社をやられているんですけど、その古典の作品とかとこういうね新しい 2.5 次元の作品やる時のなんか違いというか、いやいや全然一緒だよみたいな、なんかそのあたりのことをぜひお聞きしたいなと思ってます。So, I want to ask a question. So you run the company of stage setting and working in a diverse theatrical genre, theatrical performances. And do you think there is a difference between classic theater performance, and very contemporary musicals like this production? まあ、基本的には歌舞伎とか古典芸能も、まあ、2.5 次元もうそんなに変わらないと思ってます。Personally, I don't think there is a difference between classic theater such as kabuki performance and this kind of 2.5 dimensional musicals. 漫画だとこういうドーンとかこう、クローズアップしますよね。ドーンとか、ガビーンとかありますよね。まあ、歌舞伎の見栄と同じなんですよね、あれね。I think you may know the Japanese comics use a lot of how to say 過剰な表現ですよね。Yes. A lot of kind of special drawing effect, which is quite typical to the Japanese manga comics, Japanese manga expression. I think such very exaggerated effect to highlight the characters are very similar to the gesture of kabuki performance. 例えば今画面見えます。この、はい。でかい字であたたたたとかおおとかありますよね。So, I think you can see on the left of the left part of the comic, you can see the
the protagonist are fighting with the enemy, and he's shouting, and there are the onomatope to express the attacks. で、このドドドドドドってあるじゃないですか。はいはいドドドもう歌舞伎のクローズアップの見えと全く同じですよね、これ。And this kind of drawing effect, the highlighting effect is, I think, the same as mie, a kind of gesture in kabuki performance. というふうに思っております。すごい。なんかね、本当伝統芸能だから、全然表現が違うのかと思ってたんですけど、まあ、もともと歌舞伎ってやっぱ歌舞くっていう、すごく奇妙な形になるっていうこともあって、根源は一緒なんですね。日本の生み出したアニメの表現と。So I actually thought the expression in manga comics would be different from the classic performance such as kabuki. But actually, kabuki originally from the word kabuku to make a pose, to make a special pose. And I think I can find a kind of similarity between the manga and the kabuki performance. はい。どうもありがとうございます。Thank you very much. はい、本当にちょっともう時間が、になってしまったんで、ここで終わりにしたいんですけども、金井先生をここで紹介して作品本当細かく見せていただいて、でやっぱ中国との関係の中で水墨画を入れるとか、やっぱ伝統の部分と、あとすごくそれがコンテンポラリーともつながってるっていうのが本当にお話を聞いてよく分かりました。素晴らしいプレゼンテーション、本当にありがとうございます。Thank you very much for your presentation, Mr. Kanai. I think we could see the very detailed of the stage performance, and also you make the advantage of the collaboration with China. So you take a motif from Chinese ink paintings. So I think in your performance, I can see the kind of connection between contemporary stage performance and the classic performance. はい、今日は本当にどうもありがとうございました。あ、いえ、ありがとうございました。お忙しい中、本当にどうもありがとうございました。Thank you very much. はい、会場の方から何かご質問ありますでしょうか。Some question from. Do you have any question? If you. No. はい、今のご質問は2.5 次元ミュージカルは新しい観客を、舞台に戻す、試みではないか。でもそれに対して日本の、芸術家たちはどう考えているか。ごめんなさい、音が途切れてしまったのでもう一回お願いします。2.5 次元ミュージカルの試みは、今まで劇場に来てなかった観客をに来ていただく、来てもらう試みだと思うと。で、日本のその舞台芸術家たちはそのことをどう考えているか、どう思っているか、どう日本の舞台芸術は変わっていくのか。So the question was, I think 2.5 dimensional musicals can invite new audience to the theater industry. And I want to ask your idea or thought about, as a stage designer, what do you think of what do you think of the
influence or maybe the what do you think of the fact that 2.5 dimensional theater having a new audience? おっしゃる通り、家でゲームとか漫画読んでた人たちを、劇場に呼び込んだっていうのは、やっぱり 2.5 次元の大きい成功だと思っています。One of the success of 2.5 dimensional musical is we can have the new audience who are originally the fans of original manga and anime and TV games. それに対して、我々その 2.5 次元だからとか、そうじゃないっていうことじゃなくて、一つの演劇として捉えて、我々の持っている力を最大に発揮できるような形で取り組んでいきたいなと思っています。And I think we should not differentiate 2.5 dimensional museum, this new genre, from other existing theatrical genres. I think we can make the best of the such new musicals. ただその、2.5 次元、こういう原作がビジュアル化、ゲームにしても漫画にしてもビジュアル化されているので、それを、原作者なり版権元が、やっぱり自分のこのイメージを壊さない作り方をしてほしいという、注文、それは非常にやっぱり難しいというか、それに取り組まなきゃいけないかなというふうに思っています。In order to visualize the world of the original story of manga and anime, the original writer and the publisher often ask us, do not damage the world of the story. そういった意味で、この北斗の拳はやっぱり本当に壮大なスケールでどうやって舞台化するのかっていうのはずっと長年の懸案事項だったんですね。And the 北斗の拳, Fist of the North Star, is quite popular, but also it has been very, very difficult to stage the story. で、今回やったこの舞台を実現して、その原作者なり、この漫画の書いてる人がやっぱり、自分たちイメージ通りだし、先ほど言ったように自分たちイメージをさらに超越した作品になっているという、お褒めの言葉をもらってますね。But for this production of Fist of the North Star, the original comic writer gave us the impression that the stage performance somehow go beyond the original comic. だから舞台でしかできないことを我々が提案していく。それはやっぱりこれからの 2.5 次元に対する提案かなと思っています。So I think what we can offer, what we can propose to the original writers is to create something only possible in the theater. はい、どうもありがとうございます。Thank you very much. はい、なんか今のお話聞いててちょっと思ったのが、歌舞伎も実は元原作がありますよね。文楽を原作にしていて、でそれを歌舞伎に変えていったっていう歴史もあって、でそこもなんか今つながりを感じました。はい。I think kabuki performances also have the original stories, such as and sometimes taken from bunraku stories, and I think this is also another similarity with the contemporary performance. はい、本当に今日は長い時間、金井先生ありがとうございました。ありがとうございました。 Thank you very much, Mr. Thank you very KANAI. much. Thank you very much. どうもありがとうございました。